lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua o le lauga ma le tusi sa faitauina nei, Isaia lona mataupu e 60, ma ua filifilia le fuaiupu muamua, faafofoga ou te toe faitauina. Tulai ia ina malamalama ia, auā ua oo mai lou malamalama. Ua alu ae foi le pupula o le Alii ou luga. Manatu autu o le lauga i lenei taeao, o le malamalama ua susulu mai. O le malamalama ua susulu mai. Molimau o le tusi o Kenese, ina ua faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga, sa soona nunumi le lalolagi ma gaogao. Sa ufitia foi le moana i le pouliuli, ona fegaoioiai lea o le agaga o le Atua i le fogatai. Ua fetalai atu le Atua ia malamalama, ona malamalama ai lea. Le uluai mea na foafoa e le Atua i le amataga, o le malamalama. Atonu o le ala foi lea ua faaaogaina ai e le tele o tusitusiga o le Tusi Paia le malamalama e faamatala ai le Atua. O le Atua o le malamalama lava ia. Ua 192 tausaga talu ona suluia o tatou laufanua i ave malolosi o lea malamalama. Le malamalama fai mai ua tafiesea ai le pouliuli sa i ai anamua, o tu faanuupo ua utu ai le toto masaa, auā o le oo mai o lea malamalama na aumaia ai le tala lelei o le tala i le filemu, le tala lelei o le alofa ma le fealofani, o le tala ua na faatupu faamoemoe lelei i le tagata. Faapena le oo atu o le afioga a le alii sa i uta, a o i ai i le tafeaga i Papelonia. Ua o se tala faatupu faamoemoe, ua suia ai lagona taotaomia i le pologa sa i ai, i le olioli ma le saoloto. A o le mataupu le 60 o le tusi a le perofeta o Isaia, o lo o faaautu le manatu e faapea, ua oo mai le mamalu o le malamalama o le Malo o le Atua. Ua oo mai le mamalu o le malamalama o le Malo o le Atua. E le gata ua susulu mai le malamalama, a o le oo mai lava lea o lona mamalu. O lea lava e sosolo lelei le tala a le perofeta. Faatoa uma ona faamatala mai le mafiafia o le pogisa i le mataupu e 59, fuaiupu muamua e oo i le 10, ina ua fai e le nuu amio leaga, ina ua o ese le nuu mai lo latou Atua. A o lea ua oo mai le mataupu e 60, ua oo mai le laveai ma le togiola, ina ua folafola mai e le Atua lona malamalama. A o le malamalama ua oo mai o le finagalo o le Atua ina ia iloa e le tagata ona tali atu i lea malamalama. Ne fai mai ai upu ua fai ma matua. Tulai ia ina malamalama ia, auā ua oo mai lou malamalama. Ua alu ae foi le pupula o le alii i ou luga. E uiga lasi le upu tulai ia, pei ona faaliliuina mai le gagana Epelu. Tulai ia o lona uiga, tu i luga i ou vae, tu malosi, e tau mai ai o se tagata ua sauni e alu e fai se galuega. O le isi ona uiga, o le tulai ma alu ese mai le moega. Fai mai le isi suesuega, o le tulai ma alu ese mai le moega, faatusa i ai se tagata finau. E ala ona alu ese ma le moega o le finau ina ia saili faamanuiaga. O lona uiga, o le taotooto i le moega o le faailoga ua e faataga le mativa i lou olaga. A o le finagalo lea o le Atua mo lona nuu. Tulai ma o ese mai le pouliuli o le ola agasala, ae finau atu e saili i le Atua ma ona manuia. Le gata ua faapea mai le Atua, tulai ia, aua ia toe fetalai foi ina malamalama ia. Ina malamalama ia o le isi ona uiga ia susulu atu, ia pupula atu e pei o le malamalama. O lo o faatusa i le susulu mai o le la i le taeao, e le gata e aumaia le malamalama, a o le papai mai o le mafanafana, O le faailoga o le mafanafana o le Atua ua papai mai i le tagata. A tuufaatasi la veape nei e lua, ona faapea lea, Tu i luga, alu ese mai le pogisa, ae ia galue faasusulu atu le malamalama o le Atua i e o lo o nonofo pea i le pouliu. Le vaega lona tolu lea o le tusi a Isaia. Le nuu sa nonofo i Papelonia o le ata o le pouliuli ma le agasala. A o lea ua laveaiina ina ua oo mai le afioga a le Alii, toe foi. Toe foi i Ierusalema e atiae ona pa, toe fausia le malumalu. Atonu ua leva ona faatalitali Saiuta i lea aso, ma se leo faapea, Peitai, o le Atua e oo mai i ituaso ma taimi e tatau ai. Tatau ai le tagata ona faatalitali pea ma le onosai. Ua oo mai ituaso e faataunuu ai le finagalo o le Atua. E leai se isi e toe faalavelaveina. O le Atua tuu avanoa, tiga le amio leaga ma le ola agasala o le nuu. Tiga na tuua e le nuu o la latou feagaiga na osi ma le Atua. Tiga le ifo i tupua, ae le mafai ona mavae ai lona alofa. E le finagalo le Atua e nonofo ai pea lona nuu i le pogisa, aua o le Atua o le malamalama, o le malamalama ua faatusa i ai le amiotonu ma le amio lelei. Lona uiga la, o le pogisa o le faafeagai o le malamalama, faatusa o le leaga ma le agasala. O e fiafia i le pouliuli, o le fiafia lava lea e fai i le agasala. A o lea ua valaau mai le Atua, tulai ia ina malamalama ia, e omai nuu ese i lou malamalama. O lona uiga e tosina mai tagata uma o lo o nonofo i le pouliuli, pe a susulu atu e le tagata lea malamalama. Fai mai Iesu, O outou o le malamalama o le lalolagi outou. E le mafai ona lilo le aai ua tu i luga o le mauga. Latou te le tutuina foi le moli i le tuu ai i lalo o le mea e fua ai saito, ae tuu i luga o le tuugamoli, ia pupula atu ai i e i le fale uma. O lona uiga, o le faamoemoe o le Atua ia fai le tagata ma mea faigaluega e faasusulu atu ai lona malamalama i le lalolagi. A ia muamua lava ona maua e le tagata le malamalama o le Atua, ona mafai lea ona tulai ma susulu atu. E le mafai ona e susulu pe afai e le o ia te oe le malamalama o le Atua. O le valaau mo tagata uma, o e ua i ai i totonu o le malamalama, tatau lava ona tulai ma faasusulu atu. O isi ua iloa le malamalama o le Atua, ae muso e faasusulu atu, ona o le manatu faapito na o ia lava. Muso e faailoa atu i nisi o i ai pea i le pogisa, lea malamalama matagofie. Fai mai Isaia, o le a omai nuu ese, o le a omai tagata uma i Ierusalema, inā o le a afio ai le Atua, o le a tosina atu i ai tagata i lona malamalama, ae le na ona omai faasamasamanoa, omai ma o latou tamaoaiga. O le uiga lea o le upu, aua e liua mai ia te oe le oa o le sami, e oo mai ia te oe le oloa o nuu ese. A oo ina suluia loto pogisa i le malamalama o le Atua, e faaosofia le tagata e le gata e fia vivii, a o le ofo atu o le mea sili e faitaulaga ai mo le Atua ma Lana talalelei. E i ai taimi tatou te manatu ai ua toaitiiti tagata e liliu i le Atua. Fetalai le Atua tauala mai Lana perofeta, aua le popole, aua le faavaivai. E i ai le aso e iloa ai e le lalolagi o le Atua moni e toatasi, o Ia lava o le malamalama. Samoa le atunuu pele, o lea foi se feau o le talalelei mo i tatou. Ua e alafai mai i le malamalama o lenei aso fou. O le ata manino lea o le alofa o le Atua ma Lona malamalama ua susulu mai. Tulai ia, alu ese mai lou moega, tapena i feau ma galuega o lenei aso, ia tatou faasusulu atu lea malamalama. Faasusulu atu i totonu o lou ofisa ma lou fale faigaluega. Faasusulu atu i lou aiga ma lou nuu. Totonu o tatou aulotu ma ekalesia. O fea lava o le a e agai i ai lenei aso, tulai ia ina malamalama ia. O le pogisa e mo le taoto ma le moe, a o le malamalama e tulai ai i luga e saili ma finau mo se manuia. Lona uiga o le moe i le malamalama e faamativaina ai le tagata. E i ai le pitolaau a le tagata e fai i le malamalama ua oo mai, o le tulai ma faasusulu atu. Samoa, e moni ea lea faaupuga ua ao Samoa? E moni ea ua tuanai itu faanuupo ua utu le toto masaa? Aisea ua alualu ai i luma le fasioti tagata, le pule i le ola, tagofia o fualaau faasaina, sauaga o tinā ma fanau? Aisea ua faigata ai ona maua se tasi upufai o Malo, ua se taitaliga i le ao ma le po, leitio ma televise ma nusipepa, felautoa'i o taitai a o faafofoga le atunuu? Ni faailoga ea lea ua ao Samoa? O ni faailoga ea o se atunuu ua 192 tausaga talu ona suluia i le malamalama o le Atua? O le toe fafagu a le talalelei, ia atagia i lou soifua ma lou ola, ia atagia i a tatou amio ma faatinoga, ua tatou maua lea malamalama. Muamua ona faamalamalamaina i tatou, tatou tulai ai lea ma faasusulu atu. Ona tosina mai ai lea o i latou o i le pogisa, ma avatu i le malamalama o le Malo o le Atua. Iesu Keriso, o le alo o le Atua ua liutino tagata. O lona oo mai i le lalolagi, o le oo mai lava lea o le malamalama o le Atua. O lona maliu ma lona toe soifua, lona maliu ma lona toe soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau. O le malamalama mutele ua na faamalamalamaina o tatou loto pogisa, ina ua tatou mautinoa o le taunuuga lea o le tagata e talitonu ma ua faatuatua atu i le Atua o le malamalama sili. E ala ona tutupu faigata i le ola, ina ua tatou le faamaone talia le Atua, o Ia o le malamalama. Ua taumafai foi le tagata ina ia faasusulu atu si ona foi tama'i malamalama. O le Atua o le malamalama ua susulu mai, na aveesea mai tatou nai le pouliuli o le agasala, ma faaolaina i tatou, ina ia o tatou maua pea ona manuia o lona Malo e faavavau. Tulai ia na faasusulu atu lea malamalama, ona o Iesu. Amene. Tatou vii atu i le Atua i le pese 354.